Былыыр-былыр араҕас айыы далбардаах тэтэгэргэ аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, орто туруу бараан дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Бу дойдуга Сайдалыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсат аҕалаатар аҕата, саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ, сабыйа баай хотун олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр улахан тиити, төргүү муутугунан төбөтө көстөр уол оҕо туйгуна бухатыыр ааттаах Күн Дьирибинэ диэн уоллаахтар эбит уонна чаҕыл күлүм курдук чараас-чараастык чыпчылыйбыт, ырык-төгүрүк көрбүт, долгун курдук субуруйбут, тоҕус былас суһуохтаах, туһалҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куон диэн төрүөхтэн кэрэ кыыстаахтара эбитэ үһү. Күн аҥаара күннээх, ый аҥаара ыйдаах, буспатах мунду миинин курдук, борук-сорук ханлааннаах аллараа дойду баара эбитэ үһү. Бу дойдуга сүүһүн хаба ортотунан биир соҕотох харахтаах, сытынан аҥылыйан, хааннаах айаҕынан саҥа саҥаран, абааһы уола аҥаардастыы аатыран олорбута эбитэ үһү. Абааһы да буоллар, Орто дойду кыраһыабай кыыһын Туйаарыма Куону олуһун диэн сөбүлээбит уонна Ииднаҥатааҕы киит күлүгүн курдук абааһы бухатыыра Туйаарыма Куону уоран ыларга санаммыт. Чэ уонна Орто дойдуга ыстаннаран таххан абааһы бухатыыра Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан ат самыытыгар быраҕаат хам курдаан кэбистэ уонна аллараа дойдутугар субурус гынан хаалла. Абааһы бухатыыра Туйаара Макуону аллараа дойдутугар хам хаайа кэбистэ. Айыы кыыһа ытыыр саҥуу, ытаабыт саҥата ыраахтан кумаар бырдах саҥатын курдук дыыгынаан иһиллэн хаалар. Тоҕус былас суһуохтаах Тураайыма Куону убайдаата убайай, күн дьибириннэ, быыһыы барбыт, ол гынан баран абааһы албыныгар киирэн биэрэн сатаан быыһаабатах. Ол кэннэ Тураайыма Куону быыһыы үрүмэччи маҕанаттаах үрүн уолан баҕатыр барбыт да үрүҥ көмүс омуоҕа уруосхалланан кыайан быыһаабатах. Дьэ оттон тоҕус былас соһуостаах Туйаара Макуону аны быыһыы, аан дойдуну арылыҥаанчы күн дьонун көмүскүүргэ үөһээ дойдуттан ананан төрөөбүт айыы бухатыыра Дьуларыйар Ньургун Боотур барбыт. Дьэ онно абааһы уолу уот уһатаакыны кытта оххуһан кыайан-хотон Туйаара Макану Күн Дьирэмэни, Үрүҥ Уоланы быыһаан оттор дойдулууругар эргиллэрбитэрэ эбитэ үһү. Үөрүү-көтүү үрдээбит айыы дьоно алаас сыһыы мугунан араҕас чэчири анньыбыттар. Аар баҕа сэргэни туруораннар тоҕус кунук устата оҕораабат ыһыах ыспыттара эбитэ үһү. Уруй туску, уруй айхал!